The Waikomani Girls College, Thoubal Okram amadi Manipur Lengaki Mahut Department animak na kutsam naraga sinduna My Waste, My Responsibility Haiba Hiramda Nongmagi Oiba Sensitization Workshop amangasi College asigi Seminar Hall da Pangthokkhre. College Development Council Manipur University na facilitate tawduna pangthokpa thoramaduda Manipur Lengaki Mahut Department gi Director Ngangom Uttam Singh MCS na atoiba mitunglen Waikomani Girls College ki Principal Professor H Manoranjan Sarmana Thoramapu. College Development Council Manipur University gi Director Professor H Sukhdeva Sharma amadi College asigi NSS Unit 1 gi Program Officer L Sanatombi Devi na akhanaba mitunglen singoina sarukyaki. Thoramadugi athoiba mitunglen gi warolda Ngangom Uttam MCS na hai malemasi luna na thamba haibasi aikoi khudingmaki ithaudangni aikoi gi akoibagi fibam sing fahanabagi damakta single use plastic singi mahutta tungkoina sizinaba yaba potlam sing na mahut sinminasi haina miyamda appeal tawki haidi ngasi ising bottle sima thakre ising bottle sima thaga bottle si yaibai di tema ga hanjan thum ising refill tawra sizinaraga leiga plastic si yamna hanthana sizinana bohona ga plastic ki khaw aringba ma paiga pati paba ngasi kajal di pot leiga pot loko orga lamthor kadaba plastic to na tawa athaba plastic leina yaba ko 120 micron gi mathakta thaba plastic to sizinaraga ngasi so dum pale buda poba ayeng su poba anchi su poba segai dibo ha manga wa su taru wa su chahi mo wa su man headset dibe plastic ne segai digai pura gadi yam kana ba pora mane uwa yam thakka da ba chi lumti gi sizana da do dagi sida plastic sizana da sina ena environment da phalam do ya problem di kaino ha kanda akoi kon phengba talak padagi angang gi birthday ko bo matamda disposable plate, disposable cup, disposable chamas layega birthday celebration tawkhre angang kun kunthra chak pijare angang kun kunthra tuna puthorakpa single use plastic to di bora khawani thandore agaragadi ngasai phatri si plastic to natri ba akoina the way we use it akoina season hari ba mawang akoina hundoi ba mawang akoina ba akoina putong this aduna ni lenga na single use plastic thing bani na haise amutang season arga lam to pa kampu to thing bagi wani plastic as a whole na te na sima koi kangina se